An aton oras sa tag-iyo han Gloduadas Place, Flags Dental Clinic, Flags Security Agency, FB Agrivet Supplies, APR Rice Mill, APR Copra Buying, and APR Meat Shop, David Kyle Glass and Aluminum Supplies. It's a minute after 8 o'clock. Night Express. Inform the people. Balita, sakob ngan gawas han municipality han Dagami. Serbisyo publiko, panawagan, istorya, politika, hulagway hit kabaranggayan. Night Express Inform the People. Pag-iistoryahan, chika-chika. Lots of fun and surprises. Ngan damo pa nga iba. Ngan yana, an iyo kaugop, Captain AR. Hi, hello. Kumusta na kamo, Luzon, Visayas, ngan Mindanao? Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Of course, an aton mga taga-Norte. An Solid North. An mga taga-Ilocos Sur, Ilocos Norte. And of course, sa lahat ng panig ng Northern Luzon, naimbag na rabii. And gumaliwan an aton mga kasangkayan ha Southern Luzon, Sorsogon, Kabikulan, Maray na banggi, mga uragon, mga magayon, kumusta na kamo? Uy, Friday ngayon. Thanks God it's Friday. Ngan kumusta na an aton ginlalasulbo yana iton bagyo? And of course, an mga taga Mindanao, ngan aton mga kapatid na Muslim, salam alaikum. And gumaliwan an aton mga kasangkayan, o, dida Davao City, Cagayan de Oro City. Uy, of course, General Santos City and Sultan Kudarat. An aton mga kababayan dida Sultan Kudarat, maayong gabii kaninyo tanan diha. Ngan kumusta liwat an aton mga taga Cebu City, mga taga Western Visayas. Maayong gabii kaninyo tanan diha, mga bisdak, Bisayag dako. Nagkaon na mo diha. Pag-amping mo diha, ha? Ngan gumaliwan an aton mga kasangkayan. Dadi, dadi, of course, an aton mga taga Region 8. An aton mga taga Tacloban City, mga taga Leyte, mga taga Samar. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. And of course, an mga taga Southern Leyte, mga taga Biliran, Baybay City, Ormoc City, maayong gabii kaninyo tanan diha. Kumusta na kamo? Kumusta mo diha? And kaupod liwat an aton mga OFWs, an aton mga overseas Filipino workers. Good morning, good evening, and good afternoon. Oh, in every part of the world. Of English. And of course, an aton oras, it's 8:05, ha tag-iyo han Clodualda's Place, and Clodualda's Place, let the island charm do the rest. Escape to peace of paradise. Clodualda's Place is located at Barangay Luok, Barangay Udok, han Marabut, Western Samar. And for reservation and information and reservation and for more information, please call Madam Madet at cellphone number 09173217531. Clodualda's Place, relax, unwind, and let the island charm do the rest. Escape to peace and paradise. And of course, kami liwat an FB Agrivet Supplies, para niyo mga agricultural needs, sugad han fertilizer, pesticides, livestock feeds, ngan of course, para niyo mga iburulang nga manok, ha, kompleto hira hin bitamina. Para niyo mga iburulang nga manok para kumusog, ha? Pumukpok. Ngan bottle an mga tubong han iyo mga pets, so, sugad han dog food, cat foods, ngan damo pa nga iba, kompleto an FB Agrivet Supplies. Ngan amo namumutang ha Highway District 2, Barangay Lapu-Lapu, and Dagami, Leyte, Philippines, owned and managed by Mr. and Mrs. Cap Michael Dean Dumduma, FB Agrivet Supplies. And of course, kaupod liwat an APR Rice Mill. An APR Rice Mill, amo dapat an iyo mga humay, nabaligya gihapon nira it bugas. Habubo nga presyo nga bugas, ngan of course, mahal liwat an ira pamalit han humay. Oo. Ngan napalit gihapon hira hin kopra o lugit, ngan napalit gihapon hira hin lubi, pwede deliver, pwede kuhaon. Magsasabot la kamo han manager. Ngan baga nakapatong ka na, pwede ka liwat pumalit hin fresh meat, APR Meat Shop, fresh meat ini hiya, ha? Mga presko pa nga mga karne o hin baboy. An APR Meat Shop, amo namumutang ha Real, corner San Jose Streets, Dagami, Leyte, Philippines. Ngan an APR Rice Mill, amo namumutang ha Calzada, Calzada West, han Dagami, Leyte. For more information, please call 0917-728-3411. Ngan babatonon kamo an manager, hi Kapitan Arnold Pongos Reyes. Ngan of course, kaupod liwat an David Kyle Glass and Aluminum Supplies. Services offered, na-fabricate, na-install, ngan han iyo mga sliding doors, windows, screen doors, and na-customize gihapon nira an iyo mga door, an iyo mga windows, ngan damo pa nga iba. For more information, please call 0969-036-2602 and 0953-476-4010. An David Kyle Glass and Aluminum Supplies, amo namumutang ha District 6, Barangay Lusad, han Dagami, Leyte, Philippines, and owned and managed by the fabricator himself, Mr. Melchor Patag Seno. And of course, kaupod liwat an Flags Dental Clinic for your dental problem. Pagadto la ha Flags Dental Clinic in front han GB Hotel, corner Juan Luna ngan Imelda Avenue, han Tacloban City, Philippines, ngan adan mahiyom-hiyom nga doktora, hi Doktora Susanet Ortega Mendoza. Ngan of course, kaupod an Flag Security Agency. And for your security needs, gusto nimo, gusto liwat nimo maging security guard, pagadto la ha Flag Security Agency ha P. Burgos Street han Tacloban City, Philippines. And pakigkita la kan Sir Antonio Araneta Mendoza, an Flag, an manager han Flag Security Agency. Ngan manhatag naton pa premyo an Annabel Travel, Annabel Travel and Tours. All right. It's 10 minutes after 8 o'clock. Kinabulot ni Captain AR, magyagarusa naman kita, tubtob alas 9 naton taramdan. An taramdan han barangay, an taramdan han LGU Dagami. Night Express, inform the people. With Captain AR, of course, doing the job for you. Okay, until 9 o'clock. Okay, ada na akon sato ni Eileen Carian Ortega naghiling-hiling, hi Teacher Elnida Orgado Berino, ada gihapon hi Rogelio Marlabe, and hi Kapitan Omi Kabidog, kapitan talaga, ha? Radam han Barangay Abaca, han Dagami, Leyte. Hi, idol! Kapitan. Adi gihapon hi Pare Edwin, an anay Konsehal Edwin Dumduma. Kumusta na? Ada gihapon hi Jocelyn Tusen Dumduma, kumusta na? Kumusta na an mga Dumduma family? Oo, han Dagami, Leyte, an akon mga Dabarkads. Magandang gabi, magandang umaga, para bukas. Balita, Biyernes, ano, ha? Tabo kanina, ada yana, may mga nangagiinom-inom, ano, ha, mga tanod. Oo, Mauricio, diyan ito detalye, ano, baga, for the first time, ano. Ngan aton mga, kumusta na aton mga BHW, ngan an barangay BNS, an aton mga Barangay Nutrition Scholar, maupay nga gab-i ngatanan, kumusta na kamo? An 65 barangays han Dagami, Leyte. Shoutout anay, ada gihapon ni Sir Arnulfo Lamosa, naghiling-hiling gihapon ni Robert Riandino. Oy, ada ka, ada ha Ormoc, ano, ha? Hi Sir Arnulfo Lamosa, hi, oh, Sir Arnold. Ano, nag-ano ka ha Ormoc, may training na liwat niyo? Ha? An mga magkarit ini, mga aktibo han rescue, mga rescuer ini, ha? Aba, mga kompleto ini hira hin training. Ano, ha? Diri la hurabs. Kay ano kuno na adto, mga hurabs la. Good evening, Captain Mayor. Shout out an Badeo family, an Kapulhan from Vilma Badeo. Ada gihapon ni Ma'am Debra Pepinas, naghiling-hiling gihapon. Friday, Friday kita yana, mga kasangkayan. Thanks God it's Friday. Ada siguro ganina, baga nanabo naman kamo, ano. Pa-shoutout kan Beatrice Cabidong na ada ha work ha MDRRMO Dagami. Masipag ini hiya na tawo, from Arnulfo Lamosa. Okay. Ngan an aton mga ada yana, ha? Siguro mauran la gihapon dida ha Dagami, sige daw. Ig-update daw ako niyo iton Dagami, kabutangan niya iton Dagami. Makusog ba iton uran? May baha na ba dida? Kay dida kuno ha Hilabago, baga bangin inapwas na iton tulay dida. Aba, adaw, iton pa naman nga tulay dida Hilabago, ano? Kay baga iton bang may posibilidad iton nga makuan iton nga tulay kon makusog iton tawag hini, iton baha. Oo, iton sulog iton baha. Kay ba, kay iton butnga kuno iton nga tulay, ha? Iton butnga iton nga tulay kay baras la ngay-an. So, naninlikado iton, buwas iton naton masasabutan, o di ngani unina, ha? Kay baga, inin ginlapwas na ada, ha? Iton tulay dida Hilabago. Ada gihapon hi Alberto Boggs Opalia Jr., naghiling-hiling gihapon. Oo, bana, ha iba nga mga lugar. Nasiring hi Sir Ike Bayona. Oo, pasabuta an Night Express kay may-ada mga nangagkikita nga adto ha iba nga lugar nga mga taga-Dagami. Alayon na gud kita pag-inform. Pasabta daw kami dida kon ano iton nanitabo dida Dagami. Kon baha na ba, kon nag-uuran la gihapon, kay damo iton aton mga nangagkikita dida ha US of America, ha Canada, ha Hong Kong, ha China, ha Japan, an mga taga-Dagami nga adto gawas han Pilipinas. An aton mga OFWs kay baga nababaraka hira kon ano na iton kabutangan tungod hini nga bagyo. Bagyo Ada ba? Oo. Good PM, idol. Kumusta on ko la ha Barangay Abaca kay baga halarom man it baha ngadto. Oy, ha Barangay Abaca kuno, halarom kuno iton baha. Nasiring hi Norberto kay Cagyat Jr. Waray pa inin lumapwas adi ako yana, nasiring hi Dennis Pasagi Lumbre. Dinhi ito nga area, Sir Dennis. Hain ito nga area iton waray pa kalapwas. Ha? Hin-o it kontraktor ito nga tulay ha Hilabago, nasiring hi Maki D. Ana, kon baga pagbati, baga an barangay la ada iton nag-unay hini. Baga gin baga hila magula. Damo nalumos didi ha Dagami nga mga tanom. Ada siring hi Dennis Pasagi Lumbre. Uy, ba daw. Labi na an mga bag-o pa la nga tanom, ano. Agi daw. Labi na kan si Roldan Maray, kay bag-o pa la adto ada nga nagtatanom, tapos gin-uran hin makusog ta. Kairo man, ano. Baha na didi, pare, nasiring hi Ludovico Canaber. Hain nga tungod iton nga baha dida, pare? Hain iton imo area nga baha? Ngan kumusta man iton aton dida kabutangan? Dida ha iba nga parte han Dagami, mga barangay. Kumusta na kamo dida para makasabot an aton iba, man makasabot an aton MDRRMO kon hain kamo nga area. Kay bangin kinahanglan magkamay-ada hin rescue. Andam man iton mga taga MDRRMO, pinaagi kan Sir Noel Almaraino. Oo. Okay. So, inin alayon la, pasabta ngadi an Night Express inform the people. Okay. Para gihap makasabot an aton mayor, hi Mayor Jingle Sudario, kon hain kamo nga area, kay para kon ano man nga hinabang, iton mapadangat ngada iton iyo barangay. Oo. Ha, alayon la pagpasabot. An mga barangay tanod, ayaw kamo baga pagdinuro pag-ininom, ha? Oo, kay ba, kay kanina, ano? Pero niyan ko na ig-istorya iyo, ano, ha? Aton anay bitong baha, kumusta man dida? O, yadin may nag-PM ha akon mga kasanggayan dida sa Kubiton munisipyo. Oo, ha? Butterfly, my butterfly. May-ada daw nagplaplano nga mga head of office nga magkooperar na iton mayor, kan Mayor Jingle Sudario, nagplaplano pagkooperar na. Diri pagtambling, diri gad iton tawag pagtambling. Ayaw liwat. Diri iton pagtambling. O, inin nga dapat hadto pa kuno ini. Ini nga, ini an mga suok kaupay han una nga administrasyon. Sus, liwat kamo, ginhimo la niyo nga isyu, ayaw gad la. Kay amo gad iton. Baha na kuno iton Kamlinga, Captain AR, nasiring hi Adele MGC. Oy, salamat, Adele. Oo, ha Kamlinga, baha na. Ambot dida may barak kon makatabok na ngada ha Barangay Lusad. Oo, dida iton kan Sir Raul, ano ha? Oo, Ortega dida area. Tipakadto na ba ito ha Lusad, ha Barangay Lusad? Kumusta naman dida ha Barangay Lusad? Oo, naagian pa ba iton Kamlinga? Makaagi pa ba iton tikang ha Patok nga diha Sawang, iton dida ha, makakaagi pa ba Kamlinga o inin ka, gaano ba kalalim, ano ba kahilarom iton tubig baha, ha? Iton baha dida ha Kamlinga. Kay baga tikharani na iton Sawang, kay danay natabok iton, tipakadi ha, ano ini, ha Lusad. Shout out kan Konsehal Omi Cabidog Radam nga nagsusugsog it baha kanina ha Barangay Baka. Pangita kon hain an mga nagbabarado nga mga kanal. Pabulig hiya an iya mga players han basketball. Oy, nasiring hi Manok na Pula. Ugang. Oy, salamat, ano. Oo, kay siguro, bangin iton iyo kanal liwat, ano, barado, ada amo na iton it kuan. Iton mirisi, kay bisla kamo din nalabog iton iyo mga basura, inin salit nagbabara iton iyo mga kanal. Ay, adin baton, ano, ha? Ito nga project, diri kuno iton kanan barangay, kan Delusa kuno iton. Ino, ba daw, ano na liwat po din. Oo, kan inin, kon ada ka pa, inin Maki D, kan Delusa kuno ito nga napakiana ka man kon hin-o an kontraktor ito. O ada kay nagpaghibaro, Inin, nasiring hi Kuya Nils, ano, inin, iton butnga daw la kuno iton nga tulay, baras, ta delikado nga, haw. Di ba, Teresita Budak? Oo, ini nga mga sinisiring nga diri nga nag-PM ha, kon diri na makakatabok it baha, idol, kay hitaas na it piling ni Raul. Ano, sige, para, aw, maupay, oo. Kay hadto, han nakada ako ha District 6, oo. An treasurer pa ako dida. Natabok iton, kay an akon inukyan, nakadto ako ha RS compound. Ba, kay naigbos la ngani iton malunod dida, kay halarom iton hin duro, gusto ko tumabok. O, ginaw, kay gin ko, makusog an, ano ini, an tawag ini, an current han baha. Oo. Ba, kay naigbos la ko, nakasalbar la ha akon dida an, ano ba adto nga puno dida? Maupay kay nasampig ako didto han puno, usa nga puno hin kahoy, di amo nakagsalbar ha akon. Oo, maupay kay ginpatas-an ngay-an ni Sir Raul Ortega. So, diri na baga nakaabot ngada ha Barangay Lusad, ano? Oo, didto it luyo nira Mama Leti. Diri na ba nababahaan? Mama Leti Abilino Pasagi, diri na ba? Oo, kay didto ito natikang an tubig, tapos nalusok na ngahaw ngadi han RS compound. Oo, di ko gud ito kakalimtan. Oo, regarding ini nga nagsurat, no, nag-PM, private message. O, ada kay dapat hadto pa ngani ito nira. Diri na gad kita magin loyal la, ano, han una, previous administration. Ngan bisan iton mayor yana, inin, diri man iton mayor iton iyo ginseserbisyohan, kundi iton bug-os nga Dagami, iton Dagamin-on. Oo, iton kuan la, iton nga sinisiring nga mga, inin, head of office nga nagplaplano na daw kuno pagkooperar. Hadto pa dapat yan, oo. Inin, kun tinuod ini, ha? Oo. Inin, it ginseserbisyohan naton iton Dagamin-on, diri na kanan usa ka tawo, diri kanan duha, diri na iton mayor, diri kanan vice mayor it aton pagseserbisyohan, kundi it bug-os nga Dagami. Salit, kun ano iton mga plano hiton mayor, hiton vice mayor, hiton kabug-osan dida, pakigkooperar na la kita kay para man ini hiton mga taga-Dagami, para hiton Dagamin-on, di ba? Effie Estrelier. Abay, dapat lang, ano, ha? Oo, ngan labi na yana, inin, namayad na, oo, renew na, manre-renew na yana hiton mga business permit, dapat naton liwat pagserbisyohan an mga nagkukuan han mga buhis. Oo. Ha? Oo, serbisyohan naton hin maupay an Dagami. Oo, parehas hiton ginbubuhat yana hiton aton mayor, komo Dagamin-on, anak hin Dagamin-on. Oo. Inin usa nga alamat, an mga kag-anak hini. Inin amo nga may-ada niya baga pagpaid hiton mga taga-Dagami. Oo, salit pagkooperar la kita, iton aada, sakob hiton munisipyo, mga empleyado, mga head of offices, nga kay iton kan mayor, diri man ini iton iya pakaraot hiton Dagami, pagmaupay hiton Dagami kay siring ko pa, naurhi na gud kita. So, pagkayana ngani, di ba, nagkakamay-ada na hin kabal-inan. May-ada na, ano, baga hapsay na. Nagtitighapsay na iton sakob hiton munisipyo. An iba, ginbalik na ngadto kon diin hira nga department. Oo, salit kon Captain, kay ano hadi, diri na nakooperar, nasiring hi Boboy ABHPL. Ay, aba daw kay, oo, baga nanuugtok la kuno hadto. Amo iton yana, waray pa siguro kay period of adjustment pa, di, pero baga naka-adjust siguro. Ha? How did you know kuno, Maki? Maki D. Nasiring hi Farah C. Magpanis gud ini hi Farah C ngan hi Maki D. Lagi iton nga iyo mga apelyido, bangin ak malipat, maluwas ko iton nga iyo mga apelyido. Baga, diri man, oo. Inin, pero kuno it amon la pakiana, Captain AR, tinuod ba gud ini o nakigmulay la hira? Kay tungod nga diri gud hira, diri, ano? Diri gud, Kap, madara kon ano man iton ira gusto. Ha, diri ira gusto it masusunod. Ay, kay, oh, alang, alang, diri iton amo iton masusunod iton ira gusto. Amo la it akon baga maiko-comment. Kon ano iton kuan iton mayor, kay pakaupay man iton mayor, masunod. Pakigkoopera na la kamo. Labi na iton nga mga head of offices dida. Bag-oha ta na iton aton style. Oo, kay kabag-ohan na. Ay, ba man kon diri liwat kamo magkooperar, o diri kamo kuan iton iyo mga trabaho, oo, da kay magpu-push la iton gihapon ni Mayor. Kon ano it iya mga plano. Kay may-ada man gihapon iton iya mga option. Oo, ha? Kumbaga, doktor, may mga second option. Oo, iton diri na-cooperate, kay may-ada man liwat iton iya options, ha, nga iba para iton na diri masunod iton iya mga plano dida iton munisipyo para magmaupay iton barangay. Ay, barangay iton Dagami. Okay. Kon kay kinulba ako na makoperar na hiya. It iya kolor. Nasiring makidi. Amo ngani balita, oh. Kay may-ada gihap iba dida nga kon hain it upay, ada adto hira. Oo, ada, naton ta nga inin tinuod gud man ini nga ira baga pag, diri ito ni tawag tumbling, ha? Pagtumbling kay diri man ini yana eleksyon. Pwede man iton gihapon nga inin, makidi kuno, kalma la. Amo ngani inin, diri man yana, dida na la it eleksyon. Balik kamo kon gusto niyo, kon ano it iyo kuan. Pero ada kay, di liwat kamo iton pwede magpasayag-sayag. Kay mga kuan kamo dida munisipyo, mga government employees kamo. Oo, ha? Kalma la kamo. Nga maiha pa ini, ha? Maiha pa ini nga, pira pa, waray pa ngani pag-usa ka tuig iton mayor, maiha-iha pa ini. Oo. Alit baga, ha pagkayana, may-ada naman kuno kaibahan, baga iba na gud iton Dagami yana, iton labi na iton munisipyo. Oo, ha? Inin, ada gihapon hi Ma'am Nels Go, naghiling-hiling gihapon. Na, ano adto, baga, siring ni Parasi. Makidi na ride la ito. Amo ngani lagi ini na it aton baga ginakukuanan. Bangin la liwat, ginsasakyan la niyo iton mayor, ada, ini iton mayor, may-ada iton. Di kamo nakahalata. May-ada iton kuan. Di ba last year, ginpinataksan la kamo. Oo. Ada na akon siring-siring ko pa nga, ada kay inin bangin kamo panikalasan. Oo, ha? Total iton aton mayor dida, Dagami, Mayor Jingle Sudario. Oo, diri man iton it iya, baga kuan, pagpakaupay man iton iya, kabulig iton vice mayor, hi Sir Bunny Bardillon. Oo, baga dako na iton pagkaiba yana, ano, kay di ba, ngani inin, bisan ngani, for the first time pala ada iton nga nakatagamtam an mga tanods, ano, for the first time. Ha? Oo, kay kanina nga aga, nag-release. Aga ngan kulop ada iton, ano, kay may schedule, may morning, may afternoon. Didto ha evacuation center, kanina nga aga an iba, nag-release hira Mayor Jingle, ngan hi Vice Mayor Bunny, hin cash incentives, han tanan nga mga barangay tanod, han bungto han Dagami. An 65 barangay sini kanina nga adlaw kay may aga, may kulop. An mga tanod sini, ha? Bisan la gutiay, 850 gad la. Oo, pero, ha? Inin talagsa la ini, malipay na gihapon ini, at least hira. nga may-ada for the first time. May-ada nira incentive. Salit kamo mga tanod, magpangagrunda na kamo. Oo. Nagpakakarawat ito nira hin tag-850. An kada usa, ha? First time nahitabo ini ha Dagami, ngan magpapadayon ito sunod nga mga tuig. Diri la ito yana. Magpapadayon ito tubtob nga aada hira mayor ngan hi vice mayor. Oo. Pa-shoutout, Konsehal Imee Cabidog, Radam, guwapo pa ba hiya, idol? Nasiring hi Nels Go, kita, liwat. Abot nga, okay, basta mga patod ko, mga guwapo iton. Inin, amo ngani, ano, inin, oy, ayaw naman pag-ubos-ubosan niyo iton iyo 850, baga inom-inom, labi na kay nakabaga. Maruwag kutay dida it panahon, ano, ha? Pagsanin anay kun bangin waray, kun, okay, bangin damo pa it iyo kuan nga bugas, ano. O iton balon iton kabataan niyo, kun may niyo pa naging eskwela, pagkawaray na iton bagyo, may-ada na iton klase. Di ba, Alexis Ma? Pagsalin-salin naman kamo, iburugas gihapon, di ba? O, at least 850, dako na gihapon iton nga bulig. Oo, di ngatanan. Pinili na, pinili la hira an nag-seminar la didto ha Tumdog, nasiring hi Maki D, diri kuno ngatanan nga tanod. Liwat kay ano liwat? An didto kuno ha Tumdog. Kay ngatanan dapat iton nga tanod. Ada kay diri iton sala na iton nanhatag, ano. Diri iton kanda mayor ngan kan vice mayor kwarta, ha. Kanan munisipyo iton, gobyerno iton. Siyempre, nagkuan anay iton ngadto an mayor, ngadto iton legislative. Oo. Oo. Inin, diri iton ira kwarta. At least nanlimbasong ini nga duha, hi mayor ngan hi vice mayor, nga magkamay-ada hin incentives an aton mga barangay tanod. Kay para baga, oo, at least na-acknowledge na yana iton mayor, baga natatagan na ni mayor ngan vice mayor iton mga barangay tanod, ha? Baga natatagan na gihapon hira hin pansin. Oo. Ngan dida liwat kanina han kulop, ano, ha? Inin, nag-release gihapon hira Mayor Jingle ngan hi Vice Mayor Bunny han ngatanan nga mga BHW, Barangay Health Worker, ngan BNS, an Barangay Nutrition Scholar, hin cash incentives, tag-2,000 ka pesos kada usa. First time gihapon, ha? Oo. Mamay kay ini. Makakarawat an mga BNS hini nga kalungganayan og magpapadayon ini hiton sunod nga mga tuig. Padayon ini, diri la ini yana la nga tuig, ha? Sunod nga tuig, may-ada gihapon ini mga insentibo nga iyo makakarawat. Oo, amo, ano, amo diri ngatanan, idol, natagan? O kay ano daw? Dapat inin ngatanan nga tanod, ano, ada diri iton sayop iton nira mayor, kay nakarawat man iton nira kun hin-o iton ginasasubmit ngadto iton barangay chairman. Alagad liwat kay ano nga diri sahiron an mga, ano ini, nabalik kita han kadaan. O ano man an mga BHW, ha? Kompleto ba kamo, an BNS? Nagkatatagan ba ngatanan? Ha? So, thank you, thank you, thank you. Nga for the first time, natagan an aton mga incentives, an mga tanod, an aton mga appointed, ano, ha? Oo. Inin, ano, appointed ba tawag gihapon nila? Labot iton treasurer ngan iton, inin, barangay workers ini, ano, iton secretary. Thank you, thank you, thank you, Mayor ngan Vice Mayor. Oo. Madamo nga, madamo nga salamat. Oo, ha ngaran han mga barangay tanod, ngan BHWs, ngan BNS. Oo, ha? Madamo nga salamat for the first time. Uy, next year liwat. Ha, mamay kamo. So, may-ada na gihapon mga kaibahan, di ba? Oo. So, madamo nga madamo once again. Madamo nga salamat. Diri la ini kuan, yana nga tuig. Kada tuig ini manahatag ini hi Mayor, kay tatagan ini hin budget. Oo, ha? An naka-attend la seminar an gintagan, idol, natanod, nasiring hi Farsi. Aw, ngay-an. An nag-attend han seminar, an bukya, waray insen-, ay, an nag-attend la hin seminar, an huhubya, waray. Langit an hubya, waray kuno, walay. Ay, ayaw kamo nahubya. Oo, kay iton tanod, di man iton ngani, tagpira man la iton ka oras iton iyo pag-duty. Dapat sarandag na la unta an panhatag. Oo, hinin nga nasiring hi Farsi. Ada kay diri man iton, kun ano iton nga ginkuan ngadto nga listahan, amo la matatagan. Iton chairman iton, barangay chairman iton, nanhatag man iton ira mga ngaran. Oo, o, di ba? First time gud ini, first time in history. O, di ba? So, ano pa? Ano pa man, o, di ba? Pero, ha, ba, BHW, tag ngan it BNS, tag 2,000, ha? Wow. O, bagay damo-damo gihapon. Ano nga iparalit hin bugas kun waray bugas, o waray stock nga bugas, makagirustaka hin bugas, ano? O, labi na yana, baga, inin, malain iton panahon dida. Oo, ani baga siguro, may-ada pa bang mga putput dida? Oo, inin baga, diri gihapon makagpakabuhi an iba dida, ano, kay tungod iton na kalain iton aton panahon. Ngan, oy, ano, inin, waray pa renewal. Pero endo na an iba nga JO liwat, ano. Sugad damo an trabaho nga nagkadungan. Ano nga damo an trabaho nga nagkadungan? An nag-attend, baga waray pakaintindi iton imo comment, Farsi. Sugad damo an trabaho nagkadungan. Ngan yana, ano, baga damo na iton aton nakikita nga kabag-ohan sakob dida iton munisipyo. Oo. Nga kaibahan inin kontra na previous nga administration. Oo, kay siyempre, may-ada man na iton style iton mayor. Oo, pagdara iton renda, iton panggobyernohan dida ha Dagami, mga kasangkayan. Oo, damo pa ini nga magkakaabot nga mag-upay nga inin mga mihoras. Oo, siring pa. Diri la ini amo, magkakamay-ada gad gihapon ini kabag-ohan dida iton Dagami. Oo, para inin at least diri man ta kita maurhi na iton iba nga bungto. Oo. O, di ba? Iton healthcare gihapon iton Dagami, kinahanglan gihapon tagan gud gihapon hin maupay nga sistema iton aton healthcare dida. Labi na ha mga barubarangay, ha mga tay-aw nga barangay. Oo. Inin tagan gad man, Mayor, hin iton iba nga barangay, labi na iton hagrayo. Kun mahihimo unta, ano, Mayor, Vice Mayor, nga inin sugad iton mga adto ha hagrayo, dida na la iton may kuan, ha Patok, diton kuan, mga tikang ha Rizal, Kalipayan, dida na la magkukuan. May-ada dida unta dida, labot iton mga BHW, ano, kay may-ada gud makada nga mag-doktor nga magche-check up iton aton dida mga kabarangay. Oo, ada na la siguro ha, diri na hira mapakadto ha RHU ha Sawang kun mahihimo, may-ada na pan-check up diha gihapon ha mga tay-aw nga barangay. Oo. Ha? Ha ginarona, pero baga it ginarona, baga diri man gud harayo it sawang, iton nga dinha gud, parte mga kuan na Kamunuan, Hilabago, o, dinhi pa Plaridel, nga barangay, mga hagrayo naman iton sawang kon mahihimo. Ano, ha? Ngan usa pa nga araba gihapon, Mayor, Vice Mayor, iton na basura. Oo, iton, labi na dida iton ha Patok, ha Ginarona, ngan ha Balilit. O, san-o ba daw kuno magkukuanan hira ngadto maagian hiton mga inin, iton paragbasura nga truck. Oo. Ano ba, di ba may schedule ito? May schedule. May-ada kuno nag-schedule ngadto, pero may waray man kuno agii an ira barangay. Oo, waray, ano iton kadiri. Oo, kay paggayana, mga kasangkayan, nananarabaho naman iton aton mga ibang, dahil na general services, kay may-ada na nakapot iton general services. Salit inin maupay na iton may nagmamando na, may-ada na nagko-commend na. May-ada na nga nag-a-assign kon hain ka, kon ano ka, ano it im assignment, panlimpyo, pannguan, kay may-ada naman nakapot iton general services. Oo. O, di ba ba, kay baga diri ni kuan, kay maupay ini kay istriktahay ini. Trabaho la ini iton iya. Ha? Good evening, Captain Air, from Alex Sisma. Oo, anay, baga namimingaw man kamo, thumbs up daw anay. Naugtok man siguro kay pinanahagkot kamo, ano. Iton iba siguro, baga, oh, bakit namatay? At iba nanuugtok siguro iton kamahagkot, ano, ha, iton panahon dida ha Dagami, iton iba, nanhimalangay iton baga tagay-tagay. Tagay pa more. Tagay pa more. Ada kay amo gad la ini, basta inin malipayon la, ano, kinahanglan, idol, ma-apply para limpyo iton CR. Ayaw na, ayaw na. Diri ka na pwede para si kay nagbubugiot na iton munisipyo. Yana ngani, ano, iton iba ngay-an nga endo na, end of contract na, inin nagpipinanulod la gihapon, ada. Ay, kon baga endo na kamo, sundan niyo. O, end of contract ka na, ayaw anay. Ayaw anay baga pagpinanpirma dida, ayaw pagtitinaym in, kay inin bangin di ka kabaydan, kay endo ka na. Hulat anay hiton kontrata, hiton, ano iton, kontrata ba tawag iton, ha? Iton ba para JO? Oo. Kay bangin di ka na mahiapil. Kay patilawon ta naman aton iba. Oo, nga naghuhulat gihapon para makatilaw-tilaw dida iton sakob iton munisipyo, makagtrabaho ay. Kay makuri man, ubuson kamo nga tanan dida hiton sakob hiton munisipyo pangagtrabaho. Inin na baga, kuan-kuan gad la ini, ano, inin, tawag ini, hulat-hulat la, sunod, iba liwat, ano, kay, pero, ha, daan ko ginklaklaro ha iyo nga waray man ini sarabot, ano, ha, dida han eleksyon, kay iton iba nabibido, bangin kuno di na hira maka-renew. Oo, hiton pagka-JO, nabibido, tapos man nasiring iton iba, ada kay may sunod pa man nga eleksyon. Ayaw, ayaw kamo, baga kamo la iton inin nabibido, iton kun di man kamo ma-renew, ayaw, kay ba man dida han eleksyon, waray man iton aton ginkasarabutan nga kun magdaog iton aton mayor, makakatrabaho kamo. Kay mamay ba in kadamo ay hadto, di bisan pa la ngani han, ano ini, dida han walk of course, ano ba ito? Walk of, walk of course. Oo, in kadamo adto nga tawo. An iba naghuhulat gihapon nga makasulod, ana. Diri man kita pwede ngatanan dida. Ayaw liwat iton baga kabido, kun diri ka na maupod, ha? Pero iton iba siguro, kumbaga, kinahanglanon pa iton iya serbisyo, maupay iton iya pagtatrabaho, maaram iton iya trabaho, diri la baga nag-iinukoy, inin makaka-renew pa. Oo, labi na iton mga nangag-it iba, kay nangag-training na gad udog ini hira kanugon. Oo. Ano, pwede mag-apply, Captain ER, taga-timpla ng kape? Nasiring hi Elvira Guarida. Bali man it di maaram hi Mayor magtimpla hin kape. Diri daw baga, iyara in may paragtimpla hit kape, ada matik na la ito nga gintitimplahan niya. Pero diri ito nasiring para sa iton iba nga timpla kong kape. Oo. Na, kung pwede la maglugar, iya la iton maglulugar hin pagtimpla iton kape. Amo iton nga klase iton aton mayor dida ka down to earth. Oo. Ha? Inin amo ngani pag inin yana nga tuig, dako na gihapon iton pag-iibahan dida. Labi na kon mamay-ada kalugaringon na pondo iton munisipyo, iton kanan yana nga budget, ha? Makakalugar-lugar na iton aton mayor. O, baga pagpaupay, ha? Kon ano iton iya gusto nga proyekto para iton kaupayan hiton Dagami. Oo, pero mayor, iton request la iton iba, basura. O, basurahan. Fireworm. Fire truck. Inin garbage truck, kon mahihimo, garbage truck kuno, dugang pa gad hin garbage truck. Oo. Ha? Walk for a cause kuno. Nasiring hi Mano Boboy. Baga nagpapakakuan-kuan ka la kuno. Oo. Salit ko na naman yana nga kabag-ohan, mga kasangkayan. Inin ayaw la kamo iton hipausa kay amo iton, iton pag-mayor ni mayor yana, iton iya pagkapot iton Dagami 30, iton diri negosyo iton iya. Ha? Oo. Iton pagka-mayor niya, diri kay tungod nga magnenegosyo hiya dida ha munisipyo. Ha? Uy, adi pa ngani nga. Kap, ayaw. Ayaw liwat. Waray na kuno buhay-buhay it iba. Idol, paragtanggal na la it barado kanal, nasiring hi Para. Ay, inin iton nga barado nga mga kanal, an mga barangay na la iton. Ada kay, ada la iton ha aton mulupyo. Nga ayaw kita liwat bisan diin la nahahapil iton aton mga basura. Labi na tigpakada nga iton kanal, iton kalingani. Kay magbabara gud iton sigurado. Wow, congratulations po, Mayor Jingle Sudario. Baka naman sa Barangay Candinga, bigyan din ng garbage truck. Diri liwat iton, Elvira Guarino, kada barangay, tatagan hin garbage truck. Agian iton, kon tikang ha uunahon anay didto ha Patok, tigpakadi na, oo. Oo, ha, tikang didi ha mga agrani nga barangay iton Patok, oo. Inin lilibuton anay iton didto. Tipakadi na Sawang, tipakadto na ha iton Happy Land, oo. Happy Land. O, amo la ngani iton na-request, Mayor, kon mahihimo, kay naabot ngadi ha Night Express, inform the people, dugang ngad kuno iton garbage truck. Oo, para hiton mga barangay, kay natitirok daw iton mga basura nira, nangagbabaho. Iton iba, nangagahapil na la ngadto iton mga salog. Ta, oo, aton environment liwat maguguba. Oo, magbabara na gihapon iton kon makusog iton baha, maanod la gihapon iton ngadto ha iba, salit cause gihapon iton paghalarom iton tubig, di ba? Ish Cherel, ganun ba po, Batang Caloocan City po, bawat barangay may garbage truck, eh, nasiring hi Elvira Guarino. Ada kay iba man iton Caloocan, iton Caloocan, dako it budget. O, iton Dagami, diri, baga diri gud dako it budget, ha? O, may-ada gad gihapon naabot hiton tikang ha national government, pero diri gud iton supisyente nga kada barangay pagpankukuanan hin garbage truck. Oo. Adi gihapon hi Ma'am Nelly Almarines, naghiling-hiling gihapon. So, ha pagkayana, or obserbari daw niyo, ano na ba? Kumusta na ba iton Dagami? Oo. May kaiban ba iton Dagami? Pira na ka bulan? May-ada ba? Oo. Ada man iton, ha? Kamo iton makakapag-assist hiton, iton mga nakita, iton nakita dida kon ano na. Oo, kita na iton mga produkto hiton barangay. Oo, mga tay-aw nga barangay nadadara na. Oo, ngada ha sawang. Oo, nakakagabaligya na hira iton ira mga produkto. Iton ira mga utanon dida, ha, dida, ha. Dida, di ba, harani ha munisipyo? Oo, nakagbaligya na hira. Ano tawag iton dida? Sige daw. Oo, idol, pwede gad iton an trakay. Oo, mga pwede gad, pero balik-balik la, ano. O, ano iton tawag dida, iton kada may-ada adlaw dida nga nagbabaligya iton mga produkto tikang ha barangay? Ano iton tawag niyo dida? Oo, nga may-ada dida inin baga iton kuan. Ano tawag iton? Sige daw. Hin-o ba't maaram dida? Tita Olivia, di pa sa ano tawag iton? Ha? William Andresa? Ano ba't tawag iton? O, tikang gihap didi ha. O, tikang gihap didi kuno ha Rizal, nasiring ni Rey Bustamante, alang, oo. Kinahanglanon iton mga basura nga makuha. Oo. Mahusay na idol it Dagami yana, nasiring hi Norberto Cagyat Jr. Oo. Waray na sindikato kuno. Kadiwa ba iton tawag, Batch? Ayun, o, di ba? Kadiwa. Oo, mga barato nga mga utanon, mga produkto tikang ha barangay. So, hadto baga, waray ko iton hadto baga nababalitaan, ano nga, may sugad nga Kadiwa. Oo, ambot bugas, may-ada gihapon, ano, kompleto ba? Oo. Malaki na daw ang pagbago ng Dagami, may nagsasabi sa akin, no, migay daw ng mga ayuda at relief goods, lahat daw binibigyan ng Singil Vera Guarino. Ay, o, kon may manhatag ini. Pero kon iton DSWD, iton manhatag, ano, hin ayuda, kinahanglan waray makadto nga mga epal, ha? Mga politiko. Kon manhahatag iton DSWD. Oo, kay bawal ngay-an iton. Pero siguro, hi Mayor, pwede magkita didto kon panginano kon ano na dida. Pero malakat dayon. Oo, ha? Oo, bawal daw umepal, ha? Bawal ang epal kon manhahatag iton DSWD hin ayuda. Oo, picture niyo kon hin-o iton makada, maepal nga politiko, kon mahatag hin ayuda iton DSWD. Oo, kon ha region o kon diin ba. Oo, ha province o kon dida kanan MSWDO. Picture niyo kon manhatag, kay bawal ngay-an iton mga epal. Bawal umepal. Oo, ha? Kay pwede kuno ngay-an iton igreklamo, mga kasangkayan. So, di ba, damo na inin iton pagkaiba gihapon, ha? May-ada na comparison an hadto ngan han yana. O, pero padayon ini, diri la, kay namo ngani, an kuan han pagpangandidato nira, padayon. Iba, karuyag sidngon, padayon kon ano an maupay nga gintikangan, padayon. Oo. Ha, padayon. Oo, an kon ano nga ginatikangan nga maupay ni Mayor Jingle Sudario, kaupod an Vice Mayor, mga konsehal, mga Sangguniang Bayan, oo, labi na niya an mga kaugot, oo, ngan yana iton iba nga, bisan nga diri niya kalinya, nakigkooperar na gihapon kay maupay man iton yana, iton palakat. Ha? Oo. O, di ba? Eva Maray Arellano, ngan mga kasangkayan, inin An aton oras sa taga-iyo han Clodualda's Place, Plug Security Agency, Plugs Dental Clinic, FBR Remit Supplies, APR Rice Mill, APR Copra Buying, and APR Meat Shop, David Kyle Glass and Aluminum Supplies. It's 5 minutes before 9 o'clock. Dinhi taon the Night Express, inform the people with Captain AR doing the job for you. Captain AR, ma-shout out daw han mga nag-aayad han kanal nga diha atubangan nira Nanay dida ha District 5 kay waray man humana. Tapos na an hose nga gin-utod nira, waray gud igbalik. Nasiring ani Rib Bustamante. Aba, adaw nga kontraktor, Ginoo ko. Tud, alayon la kun hin-o man an kontraktor dida, no, ha? Dida Merkado District 5 an nag-ayad han kanal. An pinanngutog niyo, nagkautod dida nga mga hose. Igbalik niyo intaon kay iton iba, waray kuan iton ira tubig. Ngan makuri dat iton, kumbaga, ira la pagsurusumpayon, kay masulod iton virus. Oo. Masusundon iton virus. Ha, di ba? Hugaw. Alayon la, inin pag-areglara, ibalik niyo. Oo, bliwani hin hose, kumbaga, mahihimo ano. Kay katuyo man la waray niyo upaya. Ha, iton iyo pagtrabaho dida, ginhuman, gin-utod niyo, nahuman na, waray na niyo balika an iyo gin-utod nga hose. Ha? O, di ba? Adi gihapon ni Matel Dico. Okay. Ngan anay daw. Naghuhulat na an hula, hula, ho! Alright, alright. Manhatag na naton papremyo an Annabelle Travel and Tours. Nasudlan na iton hin sisto na, sige, Parsi. Agi daw. Mga kasangkayan, adi ano, ha? Mabunot la ko kan admin ini, amon admin kwarta ini. Pira iton akon mabubunot, ha? Mabunot ako. Hulai niyo kon pira iton akon mabubunot. Adi, ha? Mabunot ako. Adi tak nabunot. Pira man? Pira man iton akon nabunot? Ha? Yana. Oo. Susulod ta nga diton akon black box, ha? Pira iton akon na kuan. Oo. Go. Nasiring para 3K, nasiring para 5K, i-reach 2K, i-reach Maquinho. Oh. 2K nasiring ni Karding, eh. Okay. Para si 2K. Diogracias Aguinaldo, 2K. Elvira Guarino, 5K. Elvira Guarino, 6K. Ani Rib. Diogracias, 1K. Elvira Guarino, 10K. Emerita Galan, 5K. Norberto, 1K. Licarding, 8K. Elvira, 10K. 3-5, nasiring Emerita Galan. Ike Bayona, 10K. Licarding, 9K. Licarding, 10K. Boboy Spiel, 1K. Elvira, 10K. Emerita Galan, 8K. Elvira Guarino, 10. William, 1-5. Elvira Guarino, 10K. Nori Maquinho, 3K. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop. Okay, ginaw naton, ha? An sulod an akon black box. Iginsulod ko ngadi ha black box an akon kanina nabunot, ha? Okay. Admin, ha? Oo, ito lang ang binawas ko, admin. One, two. Oh, 2K an akon la nabunot, ha? An kwarta han akon admin. Okay. Kitaon naton kon hin-o an nagdaog. Okay. Sige daw, sige daw. O, 2K, ha? 2K an sulod. Bakit ako, baga damo an nagkuan han 2K. Pero an importante kon hin-o ito nauna. Oo, sige daw. Kon hin-o ito nauna. Agi daw. Oo, daog ako, idol, na si Parasi. Waray pa gani, daog dayon. Anay. Oop. Sige daw. Damo hira. Oo. Adi man an giunahi, mga kasangkayan. Congratulations! Nori Maquinio. Okay, congratulations. Nori Maquinio. Ikaw an una, ano ha, 2K. And please send me your GCash number. And this is Captain Air saying thank you for having been with us. See you again on Monday, same time, same destination. And always remember, prayer is the key of the day and the security of the night. God bless. I love you all. Happy weekend, everyone. Bye-bye. Happy weekend. And once again, para kan Nori Maquinio, alay na la pag-send han imo GCash number. Oo, ha? Iyo bala nabatian an programa, Night Express, Inform the People. Tubtob ha sunod. Kaupod la gihapon. Igbabalik ko na an kwarta han akon admin. Captain AR. Tayo'y magkasama. Salamat. Okay, bye-bye for now. Once again, happy weekend, everyone. Second place daw. Okay, see you again on Monday. Mamimiss ko kamo. Oo, ngan paghinay kamo hiton baha dida ha Dagami. Thank you. Bye-bye.